Mission Aviation Fellowship hamutuk ho Governu Timor-Leste no USAID halo lansamentu ofisiál ba voo doméstiku regulár aviaun MAF, rute Dili-Ataúro, iha Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato, Comoro, Dili. Voo doméstiku regulár aviaun MAF, rute Dili-Ataúro ne'ebé lansa ofisiál iha Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato, Comoro, Dili, sesta-feira, loron 1 fulan Abríl tinan 2022, mai husi kooperasaun entre Governu Amérika no Governu Timor-Leste, ho objetivu atu halo operasaun rute Dili-Ataúro, hodi fasilita turista sira-nia viajen. Voo ne'e mós sei fornese viajen ne'ebé lais no konfiavel ba turista sira iha illa refere, ajuda hamoris mós ekonomia lokál durante pandemia globál. Ministru Turizmu, Komérsiu Indústria José Lucas do Carmo da Silva apresia ho esforsu Governu Amérika liuhusi USAID nian ne'ebé sai hanesan parseiru ho Governu Timor-Leste dezde inísiu kedas. Hato'o apresiasaun boot ba esforsu tomak ne'ebé Governu Amérika halo liuhusi USAID, husi fundus husi povu amerikanu ninian, ne'ebé ke durante ne'e la'ós foin mak servisu hamutuk, mas dezde inísiu kedas, hanesan ohin ko'alia, ita-nia parseiru la hamutuk 20 anos ona. Ida-ne'e parte ki'ikoan ida husi setór barak ne'ebé ke governu amerikanu fó asisténsia ba governu Timor no povu Timor. Reprezentante Embaixadór Estadus Unidus Amérika ba Timor-Leste, Tom Daley, hateten, Estadus Unidus Amérika sente orgullu hodi promove esforsu ida-ne'e liuhusi USAID nia projetu turizmu ba ema hotu, grasa ho parte ida ba apoiu ida-ne'e, Aviation Fellowship no ATCOMA konsege asina ona akordu ida voo regulár ba Ataúro iha semana kotuk liu. The United States is proud to advance this effort through USAID's Tourism for All project. Thanks in part to this support, the Mission Aviation Fellowship and ATCOMA signed an agreement last week to begin regular flights to Ataúro. Dezde Timor-Leste nia independénsia, Estadus Unidus Amérika kontribui ona millaun 250 resin hodi apoiu dezenvolvimentu inkluzivu ne'ebé nakonu ho dame. Partisipa iha lansamentu aviaun MAF ne'e Ministru Transporte Komunikasaun Agostinho Gomes, Ministru Turizmu, Komérsiu Indústria José Lucas do Carmo da Silva, Ministru Agrikultura no Peskas Pedro dos Reis, no Administradór Ataúro Domingos Soares. Reportajen Adaza Vieira, Sabina Sansa, Televizaun Timor Post.